Khapangni takhuk tei bukhuksong, o jorani kutung kutung koktwma norokno swbai sukurwi sanani belai khe nangwi tongkha je 26 Asarambari constituency o je thangnai 27 tarik kok tisolo Mann Ki Baat panda khwnai tonglai phuru chopropjakmani patimungno twinai tei kubuni lama twibo haino kwbangma kok silchamung kasai phai tongo, abonino update obo. Koktwma wngkha 27 tarikni je Mann Ki Baat khwnai tongmani jorao Surojit Debbarma, 26 Asarambari constituency ni Purbo Tokchaya VC ni Surojit Debbarma ni nogo je BJP ni adong rok char pasta VC ni borok malainai Mann Ki Baat khwnalai tongo hwnwi samani a patimungo tabuk je tai babisa phasing tini press meet khlaijak kha kami amchaini bukhuk bodol rokni bwkhaktwi. Bukhuk bodol rok kok silchakha je nogo BJP ni borok rok Mann Ki Baat khwnakha, a nok ni borok Surojit Debbarma nokphang, bo khoroksa kami amchaini drugs phalnai tai chuak phalnai, sidi phalnai tai sikla rokno dongso khlai tongnai kaisa borok. Je jagao montri okra kok sai tongmani phekjaknai kwrwi Tripura swnamnani, phiyaba a jagao phekjaknai kwrwi Tripura hwnwi swnamna bagwi choba khlai tongnai sorkar. Borok bahai khe o phekjaknai manwi phalaini nogono Mann Ki Baat khwnawi man, borok khe nukya de sorkar. Obo kok silchanai tei keboya norok saimano thangnai. Bisa bisiknwi swkangno Tiprasa kami amchaio drugs bai kobolwi siklarok lam korolai tonglai phuruo kami kamio bwrwi bodol khalaimani, drugs awareness bodol khalaimani. Abo haino Purbo Tokchaya amchaini drugs awareness khlainai bodol tini Rehena Debbarmani twiphang bai press meet khai saklaikha. Surojit Debbarma kaisa hodani hamya samung tangnai, hodani sitra samung bai kwrwngjak, bini nogo phaljago drugs, quota, phekjaknai manwi beer, tai sidi no khobwinai je phekjaknai manwi bebakno phalwi tongo bini aro. Hwnkhe abo hai hwnwi no chamung chalai hau hau wngo hwnwi khwnawi adino bo thangwi paijak se i Mann Ki Baat khwnanani hwnwi thanglainai rokni bodolni dino. Phiyaba Mann Ki Baat panda khwnaya sanino o bwrwi bodol rok thangwi borokno drugs phalo hwnwi nai mana rok khaina hwnwi thangmani borok dol dol nugo hwnwi. Phiyaba chwng Mann Ki Baat ni bagwi se hwnwi saya swkangno borokno da rok bai tanna hwnwi riphrikjak kha. Ulo dol kaisano mana khailaikha, mana khaimani pore se wngkha tai drugs phalliya chwng, obo hai phekjaknai manwi phalliya hwnwi sai rohormani kok. Phiyaba bukhuk bodol song kiriwi se ma phaisio hodani drugs hamyano kasunani bagwi nai agini sibini borok montri okra se sayakhu, aphuru sibini borok kamio amhaino kasui phaijak. Phiyaba o Surojit Debbarmano adino kasuna thangwi ulta bujana naikha borok, ulta koini next wngma phaisio logio BJP ni borok ba adino tongmani bagwi borok saimanya adino Mann Ki Baat rok wngmano hwnwi nai ui bukhuk bodol rok. Phiyaba borok dol dol wngkha hwnkhe borok drugs chalainai rok se wngkha hwnwi mana khaiya thanglaimani riphrigwi rohorjakmani kok. O kok rokno tini kok tongthoknai panda khai sakha Purbo Tokchaya o Rehena Debbarma ni nogono press meet khai bwrwi bodol rok. Tabuk oswk kotor kok silchamung je party phekjaknai kwrwi Tripura swnamnani bagwi lama himwi tongo, police rokno dagiwi tongo, romrwi tongo, a jagao bahai khe Mann Ki Baat khwnawi tabuk bini bagwino tini aro taisa wngkha montri Santona Chakma, wngya khe ba BJP Janjati Morcha ni president, agini MLA Porimol Debbarma, tai tabuk agini MP Rebati Tripura songrok, Rampada Jamatia songrok thangwi phaiman. Tai obo hai khai tongma bai je Tiprasa bai Tiprasa kotor bulai toklai wngnani ba rajniti bai rajniti thutai lainani kaisa kotorma sep wngwi thangkha. O jaga o bukhuk bodol rok je press meet khlaimani abo khwnai naidi, borokni kok twi hinkhe kaisa somaj ni samung sitra tangnai wngkha Surojit, bono romna nangnai, bono romna nangma jaga o se ulta tong kosong borok rokno se kok silchawi bujagwi tongsio, romjagwi tongsio. O je khoroktham romjaknai Tipra Mothani o je wngkha, tamo Mann Ki Baat panda o ubrum jabrum khlaio hwnwi bike bokhok hwnwi kok silchajaknai, aboni bwsai songrokno romjakha o je Suchendro, hwnkhe Tapos, Rintu songrok, borok khe ereng ereng se majra mano, tamni hwnba o wngkha bini bihik songrok drugs awareness kok sao, tai drugs awareness kok sao hwnwi no bwsai songno phasokjak kha. Amo haino kaisa buji mankha tinini o press meet ni bisingtwi. Phaidi patimung ni biyang biyang yarwng sursai thangkha. Khwnai naigradi, Purbo Tokchaya amchaio Surojit Debbarma ni nukhungo norok BJP da khai tong, tongma party khai tong, boni kunu asijai kwrwi, kintu drugs phalnai hinwi yasi surkha, drugs phalnaino ma romnai hinwi dabi sanlaikha. Tumung romya hwnkhe sara Tripura ni o je drugs kasunai bwrwi rok taisa phan khainai, bwskango choba khlainai, bono romnani bagwi thana se gherao khainai hwnwi salaikha Rehena Debbarma song, nainai jo kutung kutung koktwma tinini. Chwng press meet khaimani hwnkha hwnkhe tini chwng bwrwi bodolrok o 27 tarik je gothona wngmani Sarojini nogo. Chwng adino je Sarojini nogo thangkha, bo drugs phalo, nisa jinis phalo, suchi phalo, drugs phalo, wngkha ganja phalo, beer phalo. Bo adino simi swkangni dino bo phalo bo, chwng bono bar bar request khaio. Hwnkhe bono chwng adino bini nogo kuno program khaio hinwi chwng saimanya. Mann Ki Baat khaio hinwi chwng saimanya. Chwng thangkha bo swkangni haino drugs khanio, suchi rio, chuwak khanio, arak khanio, beer khanio, chwng omo haino wngnai hinwi chwng thangkha. Bwrwi rok tongmaliya, chini bwsa nosto wngo, chini bwsa nosto wngo, bwsai nosto wngo, chwng omoni bagwi chwng bwrwi wngkha buma rok tongmaliya. Chini bwsa nosto wngkhe chwng buma bwkha kosto wngo. Chwng tongmaliya chini bwrwi rok, chwng adino thangkha. Jotono Sarojini nogo chwng thangwi saikha bini dolo bo tongo. Chwng bono saiwi akonwi bo sai hoka. Bo first khe tungphlajakha chwngno, jolijakha, hop hop wngkha, bini dolo bono wngkha aste khai methebwi tesa control narwgwi bono sai hoka chwngno. Wngkha do ang tei phaliya hinwi. Chwng aboni ulo kiphilwi phaikha chini bwsai songno kok sisawi borok case riwi khabrum brum khe ma tongo tei sajak tabukni jotono news o nugo drugs suchi wngkha phalmano mukhyamantri abono wngkha badma khainai hinwi. Hwnkhe tei se mukhyamantri samani kokno chwng bahai khe puron khainai. Bini borok si tabuk je ta Sarojit Debbarma chwng bono kuno BJP khaio, Tipra Motha khaio, ahai khaio chwng saimanya bono. Chwng tei gothona wngmani ulo hwnkha hwnkhe chwng bono saimankha BJP khaio hinwi. Mukhyamantri se sai tongo, nisano muk ma khainai hinwi. Tak bini borok se nisa ganja, drugs, chuwak, arak joto phal tong hwnkhe abo bahai khe puron wngnai. Bo wngkha gothona wngmani ulo tabuk hotuk satuk wngkha police rok kao, chwng bwrwi rok kirio. Chini purbo Tokchaya o daily no hor 2ta 2:30ta police rok kao, chwng kirio bwrwi borok chini bwsai bwsa khabrum brum ma tongo. Chwngbo kiriwi daily no hor phaikha hwnkhe bwkha no ba nang tongo chini. Omo hai nisa jinis phalnai, ganja phalnai, drugs phalnai, chuwak arak phalnai, beer phalnai, omo hai Sarojit Debbarma no rutuk rutugwi bono ma romnai. Omo hai ganja nisa phalnai, drugs phalnai, wngkha phalnai, chuwak arak phalnai, beer phalnai, omo hai borokno rutugwi ma romnai tabuk mukhyamantri no chwng abono request khaio. Chini purbo Tokchaya o obo hai wngya kho Sarojit Debbarma nisa jinis phalmani bagwi chini purbo Tokchaya o tabuk omo hai gothona choli tongo. Sari sari khe daily no police phaio. Purbo Tokchaya o Sarojit Debbarma je nisa phalo, ganja phalo, wngkha drugs phalo, chuwak phalo, arak phalo, beer phalo. Tamogwi bono khe police mwrwgwi thuna nang? Tamogwi o jagani sikla cherai rok hindi bihik gwnang, bwsa gwnang, tamogwi borok khe case kwlaiwi tongna nang? O ganja phalwi nisa phalwi tongnanai bono da police mwrwknani? Elakani chwlarok bini mungwi da khe case kwlainani. Bono chwng bwskango chini swkango je drugs nisa hinwi chwng bwrwi bodolrok nisa jini drugs no kasulaimani. Chwng obo teisa omo hai khaiwi chwng o drugs wngkha ganja chuwak arak phalnaino chwng teisa bwrwi bodolrok tabuk bono muk khainani bagwi chwng ma andolon ma khailainai, deputation ma khailainai. Chwng abono Sarojit Debbarmano romya hwnkha hwnkhe chwng thana phano gherao khainai. Tabuk wngkha montri, minister rok hindi, wngkha police prosason hindi, o jara Sarojit Debbarmano bini wngkha drugs, ganja, chuwak arak beer phalmani no cherwi naiwi, o case rijakmano cherwi naiwi, tabuk sabno romnai, sabno romya, borok abono naiwi romnani wngthung. Police prosason rok borok bo cherwi nainani wngthu, montri rok bo cherwi nainani wngthu o case no. Sarojit Debbarma no ade hai cherwi naiwi romya hwnkha hwnkhe chwng bwskango andolon.